Kadáver matebian Reinaldo Ximenes to'o ona Dili ho berlinda kroman, kinta ne'e, tuku 6 oras Timor-Leste. Hafoin translada husi Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Bainhira to'o iha Portu Dili, simu direta husi ofisiál superiór, xefe operasaun FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste, Koronél João da Costa Esteves. No hetan akompañadu husi ofisiál F-FDTL sira seluk, no mós família matebian. Hafoin ne'e, tula kedas matebian nia kadáver ba karru funeráriu, hodi desloka ba Komponente Navál Hera. Hodi hatuur iha misa Requiem ne'ebé instituisaun relevante organiza, molok lori matebian ba nia rai orijen, Postu Administrativu Laga, Munisípiu Baucau. Tuir observasaun Tatoli iha terrenu, matebian nia sasán hanesan kilat M4, ne'ebé nia uza no roupa sira, ninia kolega forsa ho naran Grumete Asoka, entrega direta ba Koronél Esteves. Entretantu, membru FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste ne'e, mate tanba tiru an iha Postu Komponente Navál, ne'ebé lokaliza iha bairru Oebau, suku Costa, sub-rejiaun Pante Makasar, Rejiaun Administrativa Espesiál Ambeno Oekusi. Kazu ne'e akontese iha tuku 9 liu minutu 30 oras Timor-Leste. Natalino da Costa, Tatoli.